Toothless artık mutlu bir aileye sahiptir ama Hiccup'u hala çok özler. İki oğlu bunu fark eder ve Hiccup'un bir çizimini kanatlarına yapıştırır. Toothless çizimi yere siler ve Hiccup'un resmini yeniden çizer, kendisiyle Hiccup'u birbirine bağlar. Light Fury biraz kıskanır ve arkasını döner. Toothless uslu uslu onu takip eder ve kısa sürede neşelendirir. Sonra birlikte ayrılmak için yavru ejderhalarını çağırırlar. O gece yalnızca en büyük olan geride kalır. Babasının bu kadar özlediği adamın kim olduğunu merak ederek Hiccup'un çizimine geri döner. Birden aklına bir fikir gelir. Gidip iki kardeşini uyandırır. Planını anlatır. İki küçük kardeş anlamlı gülümsemelerle bakışır. Sonra gizlice uçup giderler. En küçük olan havada uyuyakalır. Neyse ki ortanca onu yakalar. İnişten sonra yaramaz yavru ejderhalar boğuşmaya başlar. Sahnenin altına gelirler ve kapağı iterler. En büyük kapakları kaldırır. Bak bu babanın çizimindeki adam değil mi? Neredeyse Hiccup tarafından fark edilirler. Bu yüzden hızla kaçışırlar. Yollarını bir koyun keser. Yavru ejderha bu bilinmeyen yaratıktan korkar. Koyun da korkar. Bu sırada Toothless gece yarısı uyanır. Uykulu gözlerle etrafına bakar ve tekrar uykuya dalar. Light Fury bir şeylerin yanlış olduğunu hisseder ve kristal lambayı yakar. Hiccup kapısında asılı bir balık görür. Çekmek için uzanır ama yanlışlıkla bir tuzağı tetikler. Kaçtığını düşünür. Evet, işe yarar. Ejderha yakalamaya gidiyorum baba, ama kızının tuzağı babasını yakalar. Bu ejderha yakalamak için tasarladığı bir tuzaktır. Berk Adası 5 yıldır ejderhalarla temas kurmaz. Çocuklar ejderhaları yalnızca eski ve hatalı kitaplardan tanır. Bu yüzden ejderhaların kötü olduğuna inanırlar. Çocukların algısını değiştirmek için Hiccup, Vikingler ve ejderhalar hakkında bir oyun düzenler. Yoğun provalardan sonra oyun başlamak üzeredir. 3 yavru ejderha gösteriyi izlemek için yükseğe uçar. Oradan ortanca arkasında bir hareket hisseder. Döner ve tamamen şaşırır. Müzik Toothless'ın dikkatini çeker. Toothless kılığına girmiş, Hiccup görkemli bir giriş yapar. Çocuklara ejderhaları sevdirmeye çalışır. Olmaz ama kızı hiç etkilenmez. Birden beklenmedik bir yangın çıkar ve gösteri kesintiye uğrar. Sunucu bunun gösterinin bir parçası olduğunu söyler ancak Hiccup'u tutan ip yanar. Düşmek üzeredir. Bu kritik anda Toothless tüm hızıyla gelir ve yere çarpmadan hemen önce onu yakalar. Seyirci Toothless'ı kostümlü biri sanır. Gösteriye devam etmek zorunda kalırlar. Sonunda oyun başarıyla biter. Herkes çok heyecanlanır. Uçabiliyorum derler. Bu sadece bir gösteri. Sadece babam. Aferin baba. Kız sevimli Toothless sayesinde ejderhalara bakışını tamamen değiştirir. Yavru Toothless kıza bakar. Sonra eşi ve çocuklarıyla birlikte uzaklara uçar. Çocukların ejderhalara karşı tutumunun değiştiğini gören Hiccup büyük bir memnuniyet duyar. Eve döndüklerinde kristal lambanın yandığını ve Toothless için hazırlanan balık kasesinin boş olduğunu fark ederler. Hiccup dışarı fırlar. Toothless ve ailesinin gökyüzünde özgürce süzüldüğünü görür.